Вот я его так и вот помню таким. Служащий, работал на межрайонной базе. Анна Копысова эшезлы Любовь Лебедевалы атаезлэсь вашкала туспуктэмзэ ӵемысь возьматэ. Фотография 1941-тӥ арын гудырикошконэ фронтэ кошкон азьын лэсьтэмын. Нош толсуре ини семьяе солэн ивортэк ышемез сярысь гожтэт вуиз. Быдӟым ож кутскон нунал Анна Васильевналэн али но син азяз. Шунды но соку мукет сямен пиштӥз кадь, тодаз вае песянай. 41-тӥ арын солы 9 арес тырмиз. Соин но вань тодэ ваёнъёсыз али но туж яркыт син азяз уло. А сколько этого липового листа мы переели? Собирали липовый лист, мололи, сушили на мельнице. Как мы выжили, это, не знаю, чудом каким-то. Всё на себе приходилось. Поесть нечего. Карточная система. А давали много ли? А ещё надо было от этой пайка маленечко отделить маленьким. Со вакытэ вань школаосын госпитальёс усьто. Нылашлы анаез вӧзын Можга карын госпитальын ужано луиз. Сӧсырмем солдатъёслэсь но пленэ сюрем немецъёслэсь дӥсьёссэс, вирен кукырмем бинтъёсты миськылӥз, куасьтылӥз. Стирали вручную, конечно, на носилках носили к речке, полоскали. Иногда принесут даже тёплое это бельё-то. Нам приходилось маме помогать, она дежурила ночью, сушилка. И снимали это бельё сухое, сортировали, чтобы снова отправить в госпиталь. Али Анна Копысова Байкузё гуртын одӥгназ улэ. 89 аресказ тэк уг пукы, чильпаське, керттӥське, эшъёссэ но дышетэ на. Ӵем гинэ кибашлы доры куное ветло. Борддоръёсысь яркытэсь ужъёсызлы паймо. Тодазы ваё кышкыт ож аръёсты. Осконтэм кадь войнаез адӟем, со вакытэ улэм адямиослэн тодэ ваёнъёссы. Вераны кутске вал мумиз. Трап кузя нуллӥськом вал мешокез, пинямы куртчыса, ум пе вормиське но, пинямы пе куртчыса тазьы нуллӥськом вал но. Выж кыл вераськод, шуэ вал пиез. Аслаз родной пиез даже уг оскы вал. Али вон нылпиос верад ке, оскод-а, уз тыро. Выж кыл вераськоды, шуоз. Радостей мало, одно лишь горе. Вздумал бы плакать, наплакал бы море. А мы вот не привыкли плакать. Вот так и переживали всё. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».